Hello, jotono lamsoga ni Facebook o norongo jotono no hingke faidi hingke chong tini JavaScript no bahai ke kran khai dati no dry khai bahai ke market o chong falnai obo hingke norok naitok na video no puila ni chong paisik jora ang plan no iko jaga chekap age sori chekap hingke koi belai beraka koi belai berabai aboni saka o JavaScript berabai abono horbai soka horbai sogui bo nang tabuk iko ulta pulta khai pura ang norok no kisa ni video speed khlai rijak oro ang godal bai ulta pulta khai keha pura kwran wngtama keha o JavaScript norok nugui mano hinai de ang no tangui bo phunuknai ang JavaScript bwswk monai rankha nainai de pura kwran wngkha kisa kising ya gang tabuk bag o danai pura kwran wngkha pura ready bag o dawai afano bono ang tabuk tlang khnai guys norok bo jora sino rubber ni rang no dati no machana ni muchungka khai norok obo hai samung obo hai khlai mano horbai sogui nai kisa phano bo kwran age kisi kwrwi pura kwran wngkha pura dry wngkha guys ang norok no okong no norok no sanai jora sino norok bo obo hai khe norok rubber ni rang dati no emergency rogo emergency dati no rang ekdum emergency nangui tongkha khai obo hai budhi khlaimano sogui akonai oro kisa phano kisi kwrwi guys hingke noroni bagui ang chikon sa video swnamani apni no ani o video no chajak khai like share khaina tapukdi tei comment khlaina tapukdi hingke tei ani video nongni bagui teibo tui faisa.